ke thang ni ke. Moron ta pinang kateri bon ni. Dulu lah ya. Atau Limen Ruben Hanse Pini Ladak Hanbuka Sate Teron Arong Pira Singja Amaru Akuru Saringlon ini nasi nitum nilihem peneng nikane sekpen nitum renglong thayanglong anakan mangta nitum hempian to don thom bensi ilong sini nitum chakliwet nasi natum don rap la pen yo kethege dinga tum pen akhir jumi pen umur bukan misen par ethai la pen silong dang tani nitum pon ni kana se pen itum idon pen ejon nitum silong dang tapon lasi nitum silong dang ahin ta nitum umur bukan misen la pen ke inghoi inghu la pen ang thelang pong anta misen lasi nitum masek tu sinitum irpon sinitum charklik lo lasi donatum apan anta nitum si phasi nitum rong si anta nitum itoin lo lasi kini ani bangke nitum umur bukan bangke anak pantani tum sosal thai pen itum hong hari arat sitami nili hong hari chokli chupejo arat angbong sitami nili choniri chor dompen nili aklim ate ang para tenglang nili non het jong lan itum apisara pusara tum kana deng tur pe sini ka bori pe sini li chokli do sibum kan tami thailo ka